Tallinna vanalinnas aadressil Kuninga 3 avati täna Tallinna rüütliordude muuseum. Tegemist on suurima faleristikakoguga Põhjamaades. Muuseumi kogus on äärmiselt haruldasi eksponaate, mis on seotud ajalooliselt väga oluliste isikute ja sündmustega. Üle 750 ordeni on hetkel välja pandud. Kogu tegelikult on veel suurem, me teeme tõenäoliselt mingil hetkel muudatusi sellest täpsemalt, aga hetkel on püsiekspositsioon olemas. Ja tasub jah, mainida, et nii ajaline kui ka graafiline ulatus on päris suur, et alates päris esimestest keskaegsetest vaimulikest ja ilmalikest rüütliordudest kuni tänapäevast teenetemärkide ordeniteni välja ja nii Euroopast kui igalt teiselt mandrilt Ida-Aasiast kuni Lõuna-Ameerikani. Tallinna rüütliordude muuseumi näol on tegemist rahvusvahelise projektiga, milles on oma panuse annud kollektsionäärid ja faleristika eksperdid Eestis, Saksamaalt, Slovakkias, Soomest ja Ameerika Ühendriikidest. Muuseumi eksponaadid on ostetud aastate jooksul Euroopa auksionitelt. Kindlasti on ju see väga oluline ka selles suhtes, et siin on Eesti riiklikud teenetemärgid. Jah, meil on olemas Eesti riiklike teenetemärkide eraldi kollektsioon. Meil on olemas mõned Eesti vabadusristid, mida siis ainult vabadussõja ajal ning mõnedel vabariigi esimestel aastatel välja anti. Jätkuvalt on tegu Eesti kõige kõrgema teenetemärgiga, aga praegu seda ei jagata. No, me oleme üsna harjunud, et kõik riigid annetavad teenetemärke või ka vanemaid ordeneid olenevalt nende isiklikest traditsioonidest, aga ma kujutan ette, et tänapäevaks on olukord selline, et on keeruline ette kujutada, et teenetemärke ei annetataks, et riigid kuidagi ei tunnustaks teenekaid kodanike või ka siis välismaalasi, kes on kuidagi osutanud teeneid mõne riigi heaks, olenemata täiesti sellest, kas tegu on vabariigiga või kuningriigiga või missugune konkreetne valitsusvorm seal. Tallinna rüütliordude muuseum on avatud teisipäevast pühapäevani kella 10 õhtul kella 6.